Tini kok tisalo Bisramganj Twichangma kamio Babul Debbarmani khakama panda khlaijakha. Tini khakama pandao phai manjak phaikha Tipra Mothani Executive Member Buddha Debbarma. Tei bo bini je mansak 26 kg a chubakha, abono karwi bo teibo sakha je mansak chubanai hinwi kok rwkha, nainidi chini mangpili o. Hambai ma rwo chini Buddha, ani ang kwrang bo kwlaio, ang phayung bo kwlaio, plus Tipra Mothani taraf theke, mane nije kwrwi borok hwnwi nai je aswk khe chubakha, belai khe wngkha ang bini rini tolao tongnai, ang belai khe hambai ma rwo norok jotono. Ar tini oro phai sokoimani bagwi bo belai belai khe hambai. Belai kheno dukhojonok chini dada Babulu Debbarma thanai koi tarik thwimani, 6 tarik thwimani, tini bono 13 din, 18 tarik, tini chwng phai sokpaijak. Bono ang je mansak chubakha, boni kwthwi phuru bo ang around 2000 chubakha. Tini bo boni kwthwi ang bai 26 kg joto a chubakha. Tamoni hwnmale bo khoroksa Tipra Mothani founder member. Ang bai baksa bo bujakha Tipra Motha phaiphuru Congress ni simi. Boni bagwi, boni future, boni pore bagwi ang tongo. Tamoni hwnmale Kaitor nangjakhana. Boni pore class 11 o, 11 o pori tongo. Khoroksa bachwi bo Don Bosco School ni mistress no. Boni bagwi, boni nukhungo ang future o je mansa ang chubanai, tini boni condolence ang phai sopaijak. Tamoni hwnmale boni atma, boni je ei spirit, Kaitor bono kaham khe tongthung, omo ang surio, boni bagwi se jibon phai. Bo jaga omo? Mo khe Bisramganj thana tola o Twichangma kami.